Samoa mapumaya i ngā luenga sa whitai tunga i ai le nei aso. O maia tātou tāpo i atu i le atua. Ali ie se ale me tau ana u whaia ina i whaola ina i wau. Ua whai atu i la ua i nā whātua tua ia i le li o Yesu Keriso. E whaola ina i oe a toa malo a inga. Se o tātou tālo mo le nganga pa ia. A nganga pa ia e le fisoa son sili, a fio maia nei. Se e ia ina o mātou loto uma taito atasi. Ina ia mawhaia lava o na mātou tāpua i malo o tunuu. I le nganga ma le whamaoni lava. Ma ia whasilisili nā i le vi inga o lou suafa malu. E ala lava i a Yesu lo mātou wali. Amene. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi filfilia mo le nei aso e tusa o le whaasinonga le tusi whaitawasa. Ua maua mai lea i le whengai ngafou. Ngā luenga le au apostolo lona mta upu e sifuru maleono, o te whaitawina mai le whai upu e sifuru maleono, se ia whaangata mai le tolu sifuru maletasi. Ngā luenga e sifuru maleono e whaangata i le tolu sifuru maletasi, o te whaitawina. Whaafonga ia fionga pa ia alo tātou wali. Ua atu i mātou i le mea te tālo ai, o na whitai ai lea mai mātou le tasi au au na teine, ua i ai le itu valo, ua na maua o loa e tele mau na li i ana valo anga. Ua whemulmuli ai o ia Paulo mai mātou, mālanga ua whapeane, o au auna nei tangata le atua silsili ese. La tou te tala i atu i ate utou le ala o le whaoltanga. Ua whapea o na whai e ia i aso e tele. A ua ti ngā Paulo ua whali watu, ma ua whai atu i le itu. O te whai atu i ate o i le suafa o Yesu Keriso. Alu ia i whafo i ate ia. O nā alua i leo ia i whafo i le lava i tu aso. Ua i loa fo i o nā li i walu ese le whamoe moe maua ai a lātou o loa. O na pue ai lea i lātou i a Paulo Msila, ma whitoso i a te i la ua i le malai i luma o li. Ua taitai fo i a te i la ua i whaamsino, ua whape atu. Ua matua whaso e sā mai nei tangata i lo tātou nuu, o tangata i utaia fo i la ua. Ua wheo sofi mai le motu o tangata i a te i la ua, ua sai ese atu e whaamsino o la ua ofu. Ua whai atu fo i e sasa i a te ila ua i la au. Ua lātou sasa i a te ila ua. E tele o la tā, o na tuu atu lea i le whale pui pui. Ua o le polo inga, o na tuu atu lea o ia i a te ila ua i le potu tu loto. Ma wha mau i o la vai i la au. O le tūlua o pō mao o te talo ai ma pese o Paulo Masila i le atua. Ua whalonga fo i a te ila ua e ua nono tia. O na whafua sei mai lea o le mafu e tele. Ua lulu ina ai whawai o le whale pui pui. Ua matala mai ai uma whaitoa. Ua manunu ai fo i o lātou noa noanga uma. Ua ala leo le whale pui pui na moe. Wana iloa whaitoa o le whale wa wanoa. O na sei lea ia o le pelu, a whasi o ia. Whāte ia, ua so sola e na nono tia. A ua alanga Paulo mali leo tele, ua whape atu. A ua nei whaia o e se me leanga i oe. A ua o i nei i mātou umalama. O na whai atu leo ia, e au mai ni afi. O na oso mai leo ia, ma whapa ui luma o Paulo Masila malenga tete. Wana au maia fo i la ua i whafo, ua whape mai. Ali ie,
Se ale me tau ona u whaia ina ia whaola ina ai o au. Ua whai atu ila ua. Ina whaatua tua ia i le li o Yesu Keriso. E whaola ina ai oe a toa malou a inga. Whamanuia le tua i le whaitawina o ana fionga pa ia. Whamoe le mana o lona nganga. Na te whamala malama mai mo i tātou. Winga o ana fionga e pei o na whaitau iai. Tu maulona vi inga e whavavau. Whavavau lava. Amene. O le launga i le suafa malu o le atua le tamā le alo ma le nganga pa ia. Amene. Maua le matua o le launga i le tusi sa whaitawina. Ngā luenga mata upu e sifuru ma le ono. Ua o whao ngā ina le whai upu e tolu sifuru ma le tolu sifuru ma le tas. Whaima matua. Wana umaia fo i la ua i fafo. Ua whape mai. Ali ie. Se ale me tau ona u whaia ina ia whaola ina ai o au. Ua whai atu i la ua. Ina whaatua tua ia i le li. O Yesu Keriso. E whaola ina ai oe. A toa malou a inga. O le manatu au tu o le so. Sao loto i le loto ma le mafau fau. Sao loto i le loto ma le mafau fau. O le upu sao loto o tātou masani ai. E lasi o na winga. Sao loto ina ua o ese mai pule ngā isi tangata. Po o isi malo foi. Ae ua mawhai o na tūto tasi. Ma ua pulea lava e ia o na tangata. A whai foi sa whapolonga ina. Ma vea ma au au nā nisi. Lea ua o mai le taimi. E ta tala ma toi foi atu ai. Ile a inga. Ua sao loto. E mawhai o na sao loto i le itu i le tino. Lea e vaia e o tātou mata. Ua ta tala mai se tasi. Sa noa noa tia. Ma ua wha sao loto ina. Ai mawhai foi o na sao loto i le itu whale nganga. O se tangata sa sai tia ma whapolonga ina. Lona tangata i tonu. Ua le mawhai o na ia whao ngā ina. Lona loto ma lona lava mafau fau. E whai ai e ia na lava whai unga tau. I le lei ma le leanga. A ua pule e nisi. Ma ua whao ngā ina fo i e nisi. E maua mai ai ni ta mao a inga. A e olo pala ina ai lava. O le i tua inga sa o loto la lea whale nganga. E le ma whaia e se malosi whale tino. O na whaia. Se ia vanga nā le mana. Ma le malosi o le atua. Ma lana tala le lei. E wha sa o loto ina ai. E ma whaia ana au auna o e o talitonu ma whatua tua. Ma whaia lona finangalo. Ona wha sa o loto ina. E ala i lona nganga pa ia. Whapea fo i lona suafa malu. E wha sa o loto ina ai le tangata. I le loto ma le mafau fau. A tātou vava ai le vaianga o le tusi na tātou whaitawina. E lua tangata Filipi ia na matua li liwina atoa o la ua o langa. Ona o le tala lei a Yesu Keriso. Ua whaasa o loto ina foi o latou loto ma mafau fau. Tangata mua mua. O le au na teine po le teine polonga. O loo wha polonga ina ele anganga leanga po le itu valo. O le whailonga o le wha polonga ina o le loto ma le mafau fau o le teine. E valo a e maua mai ai mea mo ona alii. A o le mea mana ia i le itu valo. Na te sila fia le lei tangata o le alii. A le ana whai mai na ua i loa atu Paulo masila. Ua lato whape atu. O au auna nei tangata le atua silisili ese. Latou te tāla i atu. Ia te outou le ala o le whaolatanga. A o le ti ngā te leo Paulo i le whimuli tai.
o le nei au na teine, ma whalave i la lātou ngā luenga. Ao se hawa noa tā ua lea ua au maia e lea nganga. E whasa o loto ina ai, lona no whapolonga. Ua tulia i whafo le i tu valo, ai whasa o loto ina le teine. Ai tū ai le lau mea vale o na mtai, ua le to e mauani o loa, mai a lātou tonga fiti na whai. Ua sa o loto le tamaitai, i le suafa mamalu o Yesu Kiriso. E ui na ua i tangia, ma fasia, ma whawhale pui na ai Paulo Masila. Ua tuufo i le potu tu loto, ma whamau i o la ua vai, ina ia aua ne i mawhai o na sosola. I le male tangata lo na lua, na whasa o loto ina lo na loto ma lo na mawhau. Maliliu ina ai e avea ma kerisiano, o le leo o le whale pui. Na whamaoni i le whaia o na tiute whale o leo, e lei mana o foi na ia sosola Paulo Masila. A o tāli ngoa le pō, ua i le tūlua o pō mao, ua malo lo foi pang tā. A ua whao ngā e Paulo Masila lea avanoa tā ua. E te talo ma vivi ai lo la ua atua e ala i pese. O le whailonga o tangata whatuatua, o tangata o lo mawaa o la ua loto ma mawhau i le lii ma lana tala le lei. O a fo i whainga tā, ma puapua ngā e whitai ai, e le fo i pe solo muli ai. A o le malosi lea o le pese, o le malosi lea o le vi inga i le tua, o le malosi anga foi lea o le tangata whatuatua whamaoni. E fia e vivi, e oli foi lona loto e Tapuaiga i le lii lona whaola. A o pese la le au apostolo, ai whafua se i mai le mafu i tele, ua Lulu ina ai whavae o le whale pui, ua matalau mai whai toa, ua manunu ai foi noanga uma o pangta, ua ala e le leo Samoa, o le apule ilona soifua. Whate ia ua sola pangta, ai alanga Paulo maleleo tele, aua le whaia le nā mea leanga, o loo i nei uma i mātou. Taimi lava lea, na li liwi na ai le leo le whale pui, ua whapa i luma o Paulo Masila malinga tete, ua ia au maia foi la ua i whafo. E le i toe whaatali foi, a ua whai ana i upu o whai mamatua, a li ie, se a le mea e tau na u whaia, ina ia whaola ina ai o au. O le fasilia le tangata ua lewa na nofu polonga, ua fia maua se sao tonga. Sa polonga i le loto, polonga foi i le mawhau, ona o pulenga sa wā, male le ami o tonu o le malo Roma. Lea na ona vaai lava i mea o fofongia ua whaia e le tua, mo ana au auna, te tala male vaai. Sao loto le mawhau, ai sili o na sao loto, le loto male anganga. A sila le lei le whailonga o sao loto, le leo. Ua whaia lava e ia i le taimi lava lea, lana whai unga te tau mo Paulo Masila. Na ia te tala ina lava Paulo Masila i le taimi lava lea, mai le whale pui, ma wha sao loto ina i la ua. Whai mai le tali a Paulo Masila, i nā whaatua ia i le lii o Yesu Kiriso, e whaola ina ai oe a toa malo a inga, sao loto i le loto ma le mawhau. Samoa e le atunu pele, ua e sao loto i le tino, mai pulenga malo te tele o le lalulangi, ua pulea lava e oe o lava tangata. Ua vea fo i le tua ma whawai papa o lo malo, ma ua avea tātou ma malo kerisiano. A o le tua lalo o le tala lei le nei Afiafi, mua, a whai o tā ua i tātou o kerisiano,
Ia tātou tūtū mau i le ola talitonu, ma whātua whamaoni i le atua. Wā o le taimi lava tātou te o ese ai ma le atua, o le taimi fo i le nā e whapolonga i nā i tātou e satani, e pei o le au na teine na whapolonga ina. O le taimi a tātou te tuua ai le atua, ua whapolonga ina fo i o tātou loto, ma mawhau e tangata le alo lofa, ai sa ili ai a lātou mea. Aua le talitonu i whataula itu ma itu valo, leanga e le whao ngā tau ai o tātou mawhau, ma loto na fo ina mai e le tua. Lua, aua tātou te whewhe whai le whai unga te tau, male le lei, ina ia manuia ai le tala le lei e le tua, maola sa o loto ai o na tangata. Tau tala i le whamaoni, tau atu le alofa o le tua, pe i tangia ma amusia, ma whasalaina ai i tātou. E sauni e lava e le tua vavenga tele, e whailoa ai lo tātou sa o loto whamaoni. Ile male whamanatu muli muli, a vea o tātou tangata kerisiano, e tauala atu ai le whasa o loto ina, o loto ma mawhau, o e o whapolonga ina pea satani ma isi tangata. I le mana o lau pese, ma lou so i fua vivi i le tua. I le mana o lau talo ma le anapongi, i luma o le tua so i fua. Ai maise, o lou alofa, e te alofa ma whasoa atu ai, i e o fia maua se lave ina, ma se whasa o loto ina. E le ngata e whasa o loto, ma manui ai i lātou. Ai sili o na whamanuia mai ai le tua, i a te i tātou, ma o tātou a inga. E manui ai fo i lou ma lo, ma lana e ka le sia. Whapei o na whai atu Peteru ma sila i le leo leo, o le whale pui pui, i nā whātua tua ia i le lii, o Yesu Keriso, e whaola i nā i oe, a toa malou a inga, ona o Yesu. Amene. O le a tātou vi atu i le tua, i le pese o saunia le au fai pese.
tātou uifo matatalo i le atua. Le atua silisili e se, le atua mamalu, le atua pa ia ma le matautia. O le atua alofa lava la ufio, o le alofa ma le alofa muti vale umalama. Ua mapu mai Samoa i whiau mga luenga o le neiaso sa fita i tunga iai. O le Tapuaiga fo'i a tamā matina i tutonu o maota malawa. O ngā luenga ese ma wala awina sa whenga iai. O nā ia mātou whanau fo'i i leo atu, ma le toe fo'i mai ia o onga. O nisi fo'i ua mapu te isi ane i whainga malo longa o le nei vai tuanga. Ua mātou whawhitai tamai, a wā sa e tausia ma malutia lo mātou wola. Whawhitai mea uma ua e whaia mo i mātou ma o mātou a inga, o nai o mātou nuu ma e kale sia, ua whape fo'i lou malo o Samoa. Whawhitai lau taita inga mana, i taitai o malo, o taitai o e kale sia, o taitai o nuu whape fo'i a inga taitasi. Ua e malo lātou whaiva, ina ua taitai whatasi ma la ufio. O mātou whawhitai au whamanuianga e tele, o sosia matamao a inga ese, ua mawhai ona e lilingi mai i a Samoa ma ona tangata. O mātou whawhitai tele, ua mātou whawhitai fo'i, i lau TV ua tauala tuai le tala le lei mo Samoa ma ona tangata. Ie ua avea mataitai o le au whainga luenga, e meise fo'i o le ka le sia. Whawhitai tele, ua ua mātou mautino ai, le whasala lawina ma le o lau tala le lei i maota malawa o malawa o Samoa. Ua mātou whalongolongo fo'i au o fionga e o mai i lo mātou wola. Ua mātou whawhitai tamai. Whawhitai lo lava nganga e tauto lua lo mātou vai. E whamatala loto ma whamalosi mai i a tei mātou. I teimi umalava mātou te solo muliai i le so i fua whatua tua. Ao le whawhitai sili. O lo lava alo pele to tasi o Yesu Keriso, i lona so i fua atoa uofo ina mai, ina ia whaamanga loina le tangata ang sala. Ia tu mau le vi inga o le whaamanu ma le whanetanga, o le pule au i mea umalava na e whaia. Le whaamasino a mio tonue, le tamā lofa muti vale, ua mātou whato ese, ua mātou to ele lava i o luma, ua mātou tautino i mātou lava o tangata ang sala. Ua anga sala i mātou ina ua le whamaoni i tiu te mwhaiva, tutofi ai tutonu o ainga, tutonu o nuu o whalapo tutonga, tutonu o lau e kale sia ma le malo. Le tamae ua e si la fia i mātou uma, e o lava i mana tunatunga lilo o mātou loto o manganga. Ua anga sala lava i mātou, whamangalo i mātou, whamangalo o lo atunuu, whamangalo e kale sia kerisia no uma, whamangalo o tangata whatua tua uma. O a mea ua mātou leanga ma a leu ai tamae, ia ui mangalo ma whamamai li toto pa ia o Yesu Keriso, lo mātou o lii. A watu i mātou i le mawhitanga mawhanawhana, ma la ua fio i le ola e whawawau. Ina ua mātou salamo whamaoni, fo i atu i la ua fio i le talitonu, ma le whatua tua whamaoni. Whamanuia mai Samoa ma ona tangata. Whamanuia lau e ka le sia, whapea e ka le sia kerisia no uma o lo atunu.
Io na taitai o lava I se toi tangata. Whamana ina pēa le au unanga ia mauanga ngai tele. Mō la ua fio malo malo e whavavau. Whamanuia le whainga malo o Samoa. E amata mai o na taitai. Sei o lava I o na iu. Ia I pēa lo wanga le lei a Samoa. E mai se fōi o le whenga iai I ngā luenga o tiu te mawhaiva ese. Whamanuia mai la ua fio. I le ngā luenga le TV, a le whakasa. E mai se fōi o ala leo ese o whenga I pēa ma le nei ngā luenga. Whamanuia I e ua vea ma taitai, mai se o le au whai ngā luenga. Ia mana pēa la lātou au nanga. E tawala atu ai lo mana la veai, ma lau tala le lei mo Samoa ma ona tangata. O mātou te tālo, whamanuia mai na I o mātou ainga, o nuu mai ka le sia. I le whenga I pēa ma le so I fua tautua, ma le ola ngā lulue. I le tautua ina o ainga ma nuu whapea fo I le malo, ma lau tala e le lei. O ai o mamai ma mawhitia I o atu iai lau whamano longa mana. O ai fo I iai whanoa noanga, whamaise ma whamana whanaina e lo lava nganga pa ia. Tātou malau fio I toenga o le nei aso. Pe ao mātou mamoe fo I mamano lo, leo mai la ua fio. O lo mātou ola, tu ina tu pea I o ao alofa. A whai lava e te whinangalo e au lia le aso fau. Ia vi ia pea lo suafa lo mātou tua. O a mātou te tālo ia. A toa ma te tālo I tonu o le loto o le tangata lava ia. O foi nātu whatasi e whaia pea lo whinangalo. Au a lava lo mātou whatau anau. E ala I le suafa pele o Yesu Keriso. Lo mātou o lii ma le whaola o ole ma te tālo atuai. A o le manuia ma le file mu o la u fio le atua le tamā. O le alofa silisili ese o Yesu Keriso le lii ma le whaola. O le mafutanga le mo tusia ma lo lava nganga pa ia. Ia tu maulea I o mātou lunga, ma lunga o le au whatua tua umai le lalolangi atoa. Nei ma I o I le whaavavau lava. Amene.